Se leor hac yn siachgwydse. Edd cwan dw drilsioch le Tim Armstrong, leor sci-fi. Agus am I smynio gyfel mi ciarst fi greg ar sio hyd novel sci-fi a chai ysych rif ys gaelig. Stoch o gybwch go fi gra fiction science yn at y sci-fi. Agus ha jiffer girehen sci-fi awn, s'chan yn gyfel sio na novel cyberpunk. Ha yn hwfus awn mae computeren agus roboten agus lunken fan is agus a chwlerwtrisyn big dŵlagad an yn novel sci-fi. Ha gish ec cria a novel sio, sal agus risa agus ha te tchechig as a flanetach gehe, no as a yalich ed fel et a fwroch, agus a siol go jiffer planet chanilla agus na misg a ching gan a talw gan tŵl ac yn gan talw. Agus ha rwtig yn sôrichtje mae yng risa. Agus ha ek yn hosioch yn ysyn bwloch ceinjoch dehawn, deha sôrichtje mae jing. Ach ha cwtsionia, dynia olc yn tor edd yn gist a sio, is it siwm gwrst. Fo flanich go planich. Ha fer ha se polisman le chrocol, ha nhw'n ferhiw, creator eicoloch. Agus yn cheile ha son graim ein eth risa. Se che a hyn se ha uwfysach cwachgol. Agus ha geri risa edd over chorigan. Agus as a chrimach a ha sio, hi sy'n dech o feragach sa han che sio na hwringi risa a lorog. Chailiad a nian a rihisht. Fa dyrf hi chretching bysyn yn darna turus. Nôr a chwola I yn neach fa fat la, cho feragach snach bwringi bring ri dwnia bio. Yn hosioch, fa geri crechgan yn nech a chael yn nian, ach mae ierig hwyd I siachat ar yn ierig. Be griefach ys y fa sio hwrt I ddi a hen, agus fa fatan na bachwtrymich gyffaig I greim edd yn nian, siach gioltas lua edd yn niar chaeli. Fa eicol ora, gyroed a cael smach efn hwyachog, agus dy ddrisyn chwyd I acalaf a doi cwtrysh yn nech mae ierig a chwnig yn nian. Biar leha gydianig na dynia eich gysio, opydd mar sio. Fa skipper kesmichi driachgol ag sal, a chwrug pris yn eich agus loch braf o geist mar betricht, ach fa I hen yn sas go persentynish, agus van tackle of sio, rochwdrogi, ianig I hena. Sin girach peacebic a ha shouting jesor sa kunorst as sa vel risa. Ha yn leor sio etter ialigje voor ut sy'n hele leef mi as a ialig. Agus fi a eins nog faing amach J o'r berg ma ha seise sio a lefog cwdioch. Nog horde reif en je ro dŵlacaf ddys yn siors a chaintje fawn no yn y rwyd yn a hacher am. Fyd isio berg yn acel von a video ha sio. Agus man a hersio edd a lefog agus ma ha sio geri rwyd yn as yn avisht an yn gaelig a ha clwch lysio chanen an yn doi gyma sporsel. Mae haws am rwyd gymwysio dy lefog voling yn leorsio edd cwan dw drilsioch le Tim Armstrong.